Gelişmiş ülkelerde ve Türkiye'de gelişmiş bir ülke konumunda, bu kalp damar cerrahisi konumunda senede 50-55 bin açık kalp ameliyatı yapılıyor. Bunun en büyük kısmı %80'i bypass. Yani aşağı yukarı 40 bin bypass ameliyatı yapıyor bir yılda Türkiye'de. Almanya'da mesela 70 bin bypass ameliyatı yapılıyor her yıl. Onlar bizden biraz daha gelişmiş ve insanların sıkıntısı olduğunda doktora, hastaneye başvuru oranı daha yüksek. Yani bu yıllık 40 bin bypass ameliyatı dediğimizde dünyada en çok yapılan ameliyatı konuşuyoruz. Dünya çapında baktığımızda her sene 1 milyon bypass ameliyatı yapılıyor. Sırf Almanya'da her sene 100 bin ameliyat yapılıyor. Türkiye'de 60 bin yapılıyor. Kuzey Amerika'da birkaç yüz bin, diğer Avrupa ülkelerinde birkaç yüz bin derken aşağı yukarı 1 milyon bypass ameliyatı yapılıyor. Dünyada en çok yapılan ameliyat bu. Bu standart bir ameliyat haline geldi çünkü çok uzun süredir yapılıyor. Yani yeni bir olay değil bu bypass. İlk bypass ameliyatları 70 senelerinde yapıldı. Düşünün 70 senelerinden beri 50 sene geçti. Ve bu bypass sayıları sürekli yükseliyor. Biraz yeni stent yöntemleriyle birlikte kısmi bir gerileme var. Ama ülke genelinde baktığımızda çok fazla işlem yapılıyor. Yapılması da gerekiyor. İnsanların başlıca ölüm nedeni zaten kalp damar hastalığı. En çok insan öldüren hastalık kalp damar hastalığı ve buna bağlı kalp krizleri. Dolayısıyla belli bir yaşta bütün insanlar bunun için taranması lazım. Zamanında müdahale edebilmek için. Bir ailede çok kalp damar hastalığı varsa check-up muayeneleri 35 yaşında başlıyor. Standart check-up'lar 40 yaşında başlıyor erkekler için. Bayanlar biraz daha avantajlı bu durumda. Bayanların hormon özelliklerine bağlı damar hastalığı daha geç dönemlerde çıkıyor. Erkeklere göre 10-15 sene daha sonra başlıyor. Menopozdan sonra karşımıza çıkıyor.